Hawak, awawa ko si Gabriel ah. Eto si Chola ah. Pangina, tumatayo po. Ito, tabi. Panisa na, panisa. Let's go. Ayun po, nakataon si Gabriel ah. Dinudumihan na Chola na yan ah. One! Ka din. Two! Ka din. Na, pabamdam. Round 3. Ay, round 2 pala, round 2. Ayun na. Tang ah. Suntok, Cholo! Suntok, Cholo! Sa likod! Pook, ouch. Sa likod! Sabat! Sabat lang! Suntok, Gabriel. Tangin na niya, ano? Binagad ka naman ako. Tangin niya, kawawa ka na, Gabriel.